Kua kab kua hlau kua tooj kua txhua no. Ces koj tsis yuav poj niam li? Yawg Npuag hais, kuv twb yog tshuab phab npoos ntawm yawg Npuag lawm ces kuv yuav tsis tau poj niam na. Tham tham ces ho khaub npiab twg tas lawm thiab. Thaum kuv nyob pem toj siab ua hauv rawv mas npawg, ua niaj hnub tias tam sim no lawv cov lawv mus hauj lwm Kaus Lim, hla Kaus Lim rau cab, haus cov tshuaj xoov Kaus Lim lawv rau rawv liab liab ya doos lauj. Haus tau cas los tsis paub rau qaug li, haus li cas lub thav lub hu lub tawb ib tug es haus li es 20 li es ib taub yog kaum npam. Ntawd tsis paub tias hnov dheev haus rov qab, ces khob khuv mas haus kiag mas qaug kiag mas npau nrov toog lawm. Tiam sis thaum tsis tau qaug mas tshuav cawv tsis tua tau haus es haus muaj ntsis ces lawv muaj ntsis tau tua me ntsis thiab mas hle ris taug kev khaws pob zeb cuam saum lawv tej tsev, liam tiag tiag. Hle ris liab qab taug kev. Kuv thiaj mus ua mam thaib teb es do lub qab cov nqaij tab tom ua rau lav qab tshaj, kuv tseem mus mam thaib teb mus do nqaij lav dhia tag nrho lub qab tho. Mam kuv qhov nco ib mam sab tom no kuv tuag kiag lawm rau peb hnub. Mus txog ntua saum ua, es koj tuag thiab? Tuag. Mus txog ntua saum ua ntxwj sib nyug es txoj kev khaub lig es tua thaj neeb es sib neeb lub tsev nyob nram hav no es leej twg mus los yeej neeg tav toj los mas koj yawg koj pog tus ntawd. Kuv mus txog ntu ntawd yawg thiab pog thiab kuv ib lawv tsis yuav kuv, tu siab kawg. Nyob tau peb hnub ces yawg thiab pog lawv xaj kas thab ham muab kuv xa los. Ces kuv hnov los xab lawv hu kuv, ไอ้นี่มันตายได้สามวันเลยจริงๆ แต่ว่าตายไปผีไม่เอา ใช่ ดีกว่าที่เองตายเนาะ ใช่ ผมตายไปผีไม่เอา โอ้ย ไอ้นี่มันอยู่ก็หนักเป็นของใครเนี่ย Pov tom lawv mas yus kuj liam kawg nkaus li, lawv kuj liam kawg nkaus li mas. Yus liam xwb lawv yeej liam kawg nkaus li. Lawv liam, hais txog liam no ntawd, muaj leej twg liam txawv kuv li. Es koj txawv li cas no? Mas lawv liam mas, lawv liam mas lawv tsis thooj yus na, yus liam mas yus pw tom tej qab kev saib lawv tias yog niag ntawd pom ib tug dab tuag tom kev, dab tub tuag tuag tom kev. Ko taw, muab cov seev coj looj ko taw kom muab cov niag ntaub xim nab nws coj los tav rau, tus dab no mas ko taw xiav lus txhais o loj tshaj plaws. Yog tsis muaj cov ntawd ces yus tuag tsam no lawm os. Muab cov ntaub xiav no coj pav yus na. Koj cas nug nkauj Hmoob Thaib kawg thiab los.